Kagitene gaka tugwatanire na mwandiki wetu wa nteto Dennis Mugendi uria urikitie kwamba kambi ntere cia Kiegoi Igembe, atwire uria ithurano bierekerie bia majani biatinda na kethira bakwanjiria kwamukira mpumi. Dennis Mugendi, kethira nukumbigua kanya kani gaku. Ibwega mutegeri wetu wa Weru TV na muthikiriria wetu wa Weru FM. Ntuku ya narua ndi nterene cia Igembe, guntu kugwitwa, thaa ii twambi gukinya antu kugwitwa Kiegoi factory-ini, kana kiwandene kia majani kia Kiegoi, kiria kiri ntere cia Kanthiari, gicigone kia ubunge kia Igembe South. Na ntuku ya narua kiria twatindira ikuringa kura, i arimi kuringira kura kana gutara murungamiri wao nyuma ya igoro, kithurano kii kuumbi kuria gitiritue nterene iji kana kauntine ya Meru iri yonthe. Na mwanka thaa ii kura ciitite na mbere gutarwa, tukurikia nterene imwe nontu gicigo giki kana factory ya Kiegoi na ya Igembe iri na ituo mwanya mwanya. Kuri na gituo gia Kanthia, kuri na Kanthiari Electoral Area, kuri na Akachiu Electoral Area, kuri na Maua Electoral Area, kuri na Kankarui Electoral Area, na Ntonyiri Electoral Area. Thaa ii uria kuri ni ati kiri Maua Electoral Area niyo twombi kurikania na kura iji ciaringwa muthenya na ciombi gutarwa, aria uria arombi gucinda kura iji na margin kana gicunci gia iguru mono i mwekuru umwe kana muntu muka umwe agwitwa Cecilia Kathao Miriti. Cecilia Kathao ombiti gucinda na kura 469, athingati ni Kageni, Meron Kageni, uria ni director uria arakaririte giti, ari na kura 231, na o bathatu into murume agumenyekana ta Mugambi Ciiri. Mugambi Ciiri agwata kura 100. Naja nandi kinya mbere tukinya factory gu confirm na atongeria ba IEBC. Kinya batu nontu au kuri unda kwira ni iria turikitie gutana na makamishna ba IEBC baria tukaria bo gituone kia Kirarai na guntu kugwitwa Ngawene, ntere cia Rendi Kanitin. Antu aja na turi na Cecilia. Cecilia no atwathire uria ombe ikwigua ntuku ya narua mbere tukinya kwaraniria na babangi batwira ntuku ya narua yumbite kwithikaria atia Cecilia? Cecilia Kathao Miriti, uni ndi na kuwirua kukwingi ntuku ya narua, kuringana na uria mbumbite gukuruka gitine giki kia director. Ni kurari na ngithinyano inyingi na rugendo ruraya, indi Murungu nantetherie ndaumba gucinda gitine kiu, na niuntu ni ndikitie gucinda gitine kiu, nkeria gutetheria arimi bakwa na mathina jaria tumbaa kwona ndene ya ibanda bietu. Kimwe untu barabara cietu iciithaira ithuki mono, niuntu itithaira ibwithi na maramu. Indi kuringana na ucindi guu, nkeria mbumbe kwona ura nkaumba utetheria arimi betu. Bungi, ndene ya urimi buu bwetu, batwi ni twithaira tukienda kinya marii yaumba kwithira yari iguru mono, na buu nkaumba kweria nikenda mbumbe kwona maendeleo jamea ni ja kwendelea ndene ya ibanda bietu, niuntu itwithaira tukiria thina imbingi mono ya arimi. Yangi mathina jamwe itumbaa kujona niuntu bwa kilo cia arimi ikethira itikwendelea bubweja kana ikaumba kwithira ni ikuura. Niuntu buu tukaumba kweria nikenda ithimi bietu biumbe kwithira ibiagirite, nikenda o murimi akaumba kurithika niuntu bwa ithimi biu na nikenda bikabua. Ibwega Cecilia, no twigue kiri murimi umwe na uria umbiti kuringa kura ntuku ya narua umbi kuuga atia, na sekondi ijiri umbire, no twi tukwendi kwarania na arimi bangi na atongeria bangi baria bombiti kwithirwa bagitongeria kithurano giki. Witagwa atia? Umbitawa Wilfred Mutuma, kiongozi wa youth ndene ya Igembe South. Natwi atuwiritue mono nontu bwa kuritirwa makateli, iria rirari imwe kateli igwitwa Melon Kageni. Thaa ii arimi bakwona weru, arimi turari twikuiywa kilo turathira. Indi kwou arimi bamwire na sauti inene, na ika tucongere Ngai nkatho, ibukwigua inya itwingirie nucerekea. Asanti sana. Aya, ibwega mutegeri wa Weru TV, tukombi kwithirwa twikuretera nteto iji na njira indaja mathaa jau jangi, kana we uria ntuku cia cigita na nini, kiathi ja ruju. Igo nugua antu aba gukungwira kuu tukaburetera nteto iji, ibwega.